Hvernig svona þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Herðu, þetta var bara, við mættum bara hörku í Selfossliðina en við vorum reyndar sjálfar að gera alltaf mikið mistökum og boltafeilum og vörnum var ekki nóg góð hjá okkur en þetta hörku liðin á Selfossi og þær gefast aldrei upp og já Þannig að þær hafa komið þér óvart bara? Nei, ég vissi alltaf að þetta var hörku stelpur og það mjög duglegar, það hætti aldrei og hérna og þetta rosalega flott uppbygging hérna á Selfossi en við áttum að mæta betur einbeittari leik og gera þetta betur. Við erum með það mikið reynslu og mikið liða við áttum að gera betur enda. Þú hættir aldrei að skora, veistu hvað það skoraði mikið í þessum leik? Nei, ég veit ekki, en ég veit líka að ég klúra alveg helling. En ég hef ekki hugum það. Nei. En svona hvernig finnst þér tímabili búið að fara svona staðið hjá ykkur? Mér veist að byrjuðum náttúrulega ekki nógu vel fyrstu þrjáleikina en það stígandi í þessu og við erum búin að vera að fá alla okkar leikmenn inn úr meiðslum og það enginn á listan núna þannig að ég sé bara ég hef bara glöðin í vetrum og mér finnst allt vera svona á upplega hjá okkur. Haldið að þið náðu kannski að berjast íslensmeistaratitilinn í ár? Það allan stefnan að komast náttúrulega sem lengst og hérna og ég hef alveg trúið að komast úrslitaleikinn. Mér finnst við vera betri og betri nema að tölum ekki daginn í dag en mér finnst við vera betri og betri spilarlega sem lið en það við erum samtalið helling inni og leikmennu líka koma sér spilform en hérna, en ég sé okkur alveg útlöfkeppni og komast bara í úrslitaleikinn sko Takk að þér